Saluton, jen babelismoi, kaj mi ludas denove Unexplored. Estas nova versio, sed mi ne scias kio ŝanĝis exakte. Mi kredas ke estas kelkaj novaj aferoj en la ludo. Unu el la plej gravaj aferoj estas ke nun la rolulo kiun vi ludas havas bovon, kiel vi povas vidi. Jen. Sed mi simple denove elekturan hazardan randoman rolulon kaj mi nomiĝas Stroinves. Ok, kiom da mono mi nur havas 7 monerojn. Ŝajne lastfoje mi ne ludis bone, mi ne bone memoras, sed ok. Mi vere volas havi ilon, ĉar mi memoras ke tio estis amuze za. Kaj utila lastfoje. Do mi supozas ke mi elspezas la lastajn 2 monerojn al botelo. Ok, jen mi iras. Do denove, ĉu mi memoras la butonojn? Simple jen. Oh, ups, jes, mi memoras tion. Ok, nu do mi esploras denove, ĉar ankoraŭ ne estas esplorite. Ok. Lo tio ŝajnas... Jes, estas pikoj. Risku ĉion por gajni ĉion. Ok. Ok, ŝajne tio estas nur... temas simple pri... la tempo, do... Oh, ĉu la ludo estas iom... ne tre flua? Momenton, mi kontrolu. Bone, do ja ne estis tre flue, sed mi ne certas kiel helpi tion. Sed ŝajne... Ok, ŝajne jam estas pli flue nun. Ok, do mi esploru pli. Oh jes, tiuj estas simple bareloj. Mi ne devas detrui tiujn. Ah, estas oro. Ok, do estas nenio ĉi tie krom iom da mono. Do bone. nu, fakte mi legis ie, ke multaj homoj ŝatas ĉi tiun ludon pro tio, ke estas interesa generacio de tereno. Oh, estas la ŝtuparo suben. Sed unue mi volas pli esplori. Ups, ok. Do estas interesa generacio de tereno kompare al aliaj ludoj kiuj havas nu proceduran generacion. Mi ne scias en Esperanto, sed hazardan generacion de tereno. Ok. Do mi nur povas iri ĉi tien. Ŝajnas esti iom malgranda etaĝo, ĉu ne? Eble mi simple... Jes, estas aliaj aferoj, sed mi ne scias kiel iri tien. Ĉu mi povas... Jes... Ne, mi ne scias. Devas esti maniero iri tien, eble per tie iel? Nu... Mi ne zorgu pri tio, mi simple iru suben. Ĉar mi kredas ke verŝajne ju pli oni iras suben, des pli oni trovas bonajn aferojn. Verŝajne ankaŭ danĝerajn aferojn, sed tamen. Oh, oh ve, ĉu tio estas... Verŝajne oni povas fali tie. Do mi devas esti zorga pri tio. Kaj mi trovis libron, do mi legu. Ok. Ŝajne estas speciala etaĝo. The Arbiter Grounds. Estas peco de infero sur tero. Ni trovis iu pri kiu kun kiu tiu Kenling kiu skribis ĉi tion parolis, diris ke estas plena, tutplena je
mekanikaj araneoj, magiaj diversaj teren danĝeroj kaj tiel plu. Do eble estas en la noplisto, do eble ne iru al the arbiter grounds se mi povas helpi ĝin. Aŭ eble precize ja, ĉar povas esti interesa. Kio estas vi? Ĉu estas ŝajnas esti io magia? Ho, fakte ĉu tiuj estas la magic spinners kiun pri kiu parolis la libro? Ĉu tio estas the arbiter grounds? Ne, estas la the bottomless caverns. Okay. Tio estus amuza se mi jam estis en tiu loko pri kiu parolas tiu libro. Do mi atentu pri mia spiro. Okay, do mi rapide iru, ĉar mi ne povas eliri la akvon tie. Mi volas simple iomete kontroli. Jes, estas nenio tie. Do bone. Mi devas daŭrigi. Mi volas kontroli ĉi tiun. Ĉu vi estas danĝera? Kio okazas kiam mi trafas vin? Nenio, do mi ne scias kio estas tio. Okay, estas altaro, ĉu ne? Estas vulpo, do mi ne scias. Mi ankoraŭ ne bone konas la diojn de ĉi tiu ludo. Oh, mi trovis pliajn. Oh jes, do tion mi jam legis, mi devas kopii ĝin. Oh, okay, do tiu arbiter grounds, iu alia parolas pri tio, povas esti enirata de the hot hollow. Estas je la sepa profund nivelo kaj mi ankoraŭ estas nur je la dua. Do okay, do oni eble bezonas grappling hook. Nu ĉu estas hoko? No, mi ne scias en Esperanto. Por eniri la nivelon, la etaĝon. Okay, do alie povas esti tro kruta. Tro kruta ŝajne. Jes, risku ĉion por gajni ĉion, mi jam scias tion. Okay, estas du pordoj. Tio estas teleportilo, ĉu ne? Ĉu tio iras tien? Verŝajne. Oh, kion ĝi diris tie? Gliding. Do mi glitas. Sed mi ne daŭre glitas, do mi ne scias kion tio faras. Do ŝajnas ŝalti ion aŭ io tia, ĉar ĝi restas en tiu koloro iomete, sed mi ne certas. Do mi simple iru en alia direkto. Tiu estas venenaj. Kie estas mia armilo, mia eta armilo? Mi bezonas tiun. Ĉu mi... Oh, jes, mi ankoraŭ estas venenita. Do mi povas manĝi ion. Ĉu mi havas alian armilon? Ne, ankoraŭ ne. Do mi ĉu mi... Mi havas la ideon, ke mi tro longe estis venenita, do eble mi reakiris tiun venenon pro esti sur tiuj verdaj partoj de la planko. Mi ne certas. O ne! Okej, do mi ĵetis mian etan armilon kaj poste ĝi falis en la nenion tie. Do tio ne bonas. Nun mi havas nur unu armilon. Ha, se mi tuj trovis duan. Jes, mi povas uzi ambaŭ. Mi ne scias. Okej, ŝajne tiu estas pli forta, eĉ la klabo kiun mi ĵus trovis estas pli forta ol tiu kiun mi jam havis. Do vi povas esti numero unu. Estas stranga pocio. Oh ne, estas ĉokolada pocio. Eble tio temas pri la koloro, simple. Ĉiuokaze mi ne scias kion ĝi faras, do mi
tio estas mi do mi simple uzu ĝin kiam mi estas mi havas problemojn por espereble savi min. Estas nenio en ĉi tiuj. Oh jes, estas io ĉi tie pri da manĝaĵoj. Mi legis ke fakte unu el la aferoj kiuj ŝanĝiĝis en la plej lasta versio estas ke nun estas malpli da provizoj manĝaĵoj kiujn oni povas trovi, ĉar ŝajne estis tro. Oh, okay. Do fakte tio estas mia dekstra butono ne mesias armilo kaj per la maldekstra mi svingas mian klabon a mi kontrolo tie estas neniu tie ŝajne. Okay, mi tute ne scias kio estas tiuj strangaj aferoj kiujn mi trovas nun en kelkaj lokoj. Ŝajne faras nenion. Kaj tiujn mi jam trovis en antaŭa ludado. Nu, okej. Ĉu mi jam iris tien? Mi ne povis iri tra tiu... estas... oh! Okej. Vento... kio estas mil... mi forgesas... simple muelo, mi kredas. Vento ŝtono. Denove tiu muelo, denove ŝtono. Do eble iel tiuj rilatas unu al la alia. Se mi ne scias. Oh, jes, do tiu dio nomiĝas Density, mi jam konas tiun. Mi kredas, ke tiu ŝatas oron kaj malŝlosilojn kaj ilojn. Se mi ne tute certas. Tiuokaze mi finis ĉi tiun etaĝon. Do mi iru al the sprawling vault. Do ŝajne ial mia filmilo ĉesis funkcii, sed mi ne vi ne maltrafis ion ajn. Mi simple aperis ĉi tie en la je la venonta etaĝo. Ŝajne mi havas kelkajn teknikajn problemojn hodiaŭ. Mi esperas, ke tiuj ne estas tiaj statuoj kiuj vivas post iom da tempo. Ah, tio fakte estas la unua ŝaltilo kion mi trovis ĉifoje. Do ĝi ŝajne temas pri tirponto. Ĉu tio estas la ĝusta vorto? Okej, do tio estas iom pli malfacila. Oh, eble estas tiu ponto, fakte mi kontrolu. Jes, do mi volas havi ĝin por iri ĉi tien kaj mi kontrolu kio troviĝas ĉi tie. Okej, do tio havas terendanĝeron, fakte estas kestodanĝero. Sed mi havas ĉi tiun ilon, do mi povas provi. Jes, estis facile kaj mi sukcesis. Kaj mi trovis ĉi tiun bokalon? Kio okazas tie? Okej, do iu vivas tie. Mi volas havi mian armilon denove, kaj mi trovis alian libron, kiun mi ankoraŭ ne rimarkis. Estas magia ĉambro en The Catacombs Ablaze, je la sesa profundnivelo, kiu havas... ah, jes, kvar piedestalojn kun kat figuroj. Do jes, mi denove devas lasi tiun, kiu estas la ŝlosilo, kaj mi devas trovi informojn pri tio. Kion faras ĉi tiu? Oh, ankaŭ temas pri tiu ponto, ŝajne. Do nun mi povas batali. Oh, okej, do verŝajne estis tiu... oh, ve. Oh, wow, okej, do la terendanĝero povas esti ankaŭ uzata de tiu... fek. De tiu... goblino, aŭ kio ajn ĝi estas. Sed ĝi tamen estas malbona por mi, ĉar aperas kelkaj vespertoj, kiuj ne atakas tiun malamikon, sed ja min. Okej, do tio ŝajnas iom danĝera.
Okay. Ĝi trafis min. Okay. Ne, ne, ne. Mi ne volas tion. Jen. Okay, mi ne. Tu te comprenis kiel iris tiun batalon. Tiu batalo, sed mi sukcesis, do mi supozas ke ĉio en ordas. Ups. Okay. Nur estas unu vesperto, sed estas alia... Oh, aliaj kelkaj terendanĝeroj, fakte. Mi pensas, ke mi ne bezonas esti ĉi tie. Mi simple povas foriri. Estas almenaŭ du aliaj vojoj ĉi tie. Mi unue kontrolu ĉi tiun pordon. Oh, momenton, kio estas tio? Oh, jes, estas la ŝaltilo pri la ponto. Okay, estas pli granda vesperto ĉi-foje. Okay. Tion mi faris bone. Oh! Ok, dankon. Mi ne ŝatas tion. Ave. Ne! Oh, tio estas problemo. Ĉu mi mortas? Oh, mi ne povis moviĝi. Oh, jes, mi mortis. Oh, ve! Do miaj aferoj, fakte, ŝajne estas perditaj en la mallumo nun, en la nenio. Do... Eble mi ne havos tiujn? Por mia venonta rolulo, mi ne scias. Kaj mi ne akiris ion ajn ĉi-foje.